Sathi khan, ajikali morom kon pra bi najane o. Morom jania manu tu ketia bi break up nokore, ketia bi alag nohoi, ketia bi bia kotha nokore. Hoile bi morom najana manu khan break up hua la etu khan loi kena aro tui la nijo sathi khan ke tu share nokoribi bia kotha. Hoile bi nijo bhabna nishina maiki khan ekjon duijun log pabo, etu khan logote bhal pra kotha kuribi, ketia bi jhagara ekdin bi nolabi. Aro kon pra bishi hard pra break up hoina ase na, etu manu hodai tui karne kandi thakibo. Hoile bi tai alag manu pa piche te tui tu yat te nathakibo, pauri dibo, tui la naam bi ki ase najanibo. Etu time te tui nijo pra kandibole nijo bicharia la rasta ase. Etu karne kun kun logote hoile bi mon mili nathakibi, kotha te bia kotha ketia bi nolabi. Moi khan karne hodai mon dukh nohobo, hodai kandi na nathakibo. Pani tu ekdin giribo, ekdin rukhi jabo. Aro sun tu hodai enika olabole nohoi. Ketiaba ekdin sun gara nohoina bi olai. Ketiaba bhabna bi napunchina bi hoi jai. Etu karne nijo ma baba pra nijo ke morom kura nishina nijo ex ke morom kuri thakibi. Aro maiki khan bi mota khan bi tui bhal napai koile na sida sidi koi dibi. Aro tui karne time waste kuribole kam nai, tui karne din phelabole kam nai. Aro hodai kotha tui karne kiman dukh share kuri ase, etu khan tu sob minus hoi jabo. Etu karne bhal napai koile na tui karne ektai nohobo. Etu karne acha naparibo koi dibi tai ke. Aro mon dukh tu hodai din ahibole nohoi. Etu karne ekdin mon dukh ahibo, ekdin khushi din ahibo. Etu din rukhi. I still want you.